Saludos a toda la gente, saludos a toda la raza que siempre está al pendiente de nuestras transmisiones en vivo. Ya que se conecten, voy a esperar poquito para comentarles algo muy importante, algo que ustedes tienen que saber, porque yo estoy muy contento, estoy muy feliz por esto que quiero comentarles. Nada más que vamos a esperar poquito que se conecten. A ver, ya van 1000 personas conectadas. Bueno, quería decirles algo que para mí es de suma importancia. Y ahorita por eso es que me quise conectar con ustedes. Porque a partir de hoy, para mí es una grata felicidad de poder compartirles a ustedes que esta persona que está aquí a mi lado, que ustedes lo conocen, Beto Guzmán, se los presento. Hola, hola. A partir de hoy, él forma parte de nuestra agrupación, de mi banda. Él forma parte de la empresa, de su servidor. Y la verdad que yo estoy muy feliz, estoy muy contento porque Dios me dio la oportunidad de poder conocer a una persona como Beto. Me gusta siempre a mí encontrarme con la humildad de las personas y eso precisamente quería comentarle a ustedes, que para que lo sepan, que a partir de hoy Beto Guzmán forma parte de nuestra empresa y de mi banda. ¿Verdad, mi Beto? Quiero agradecer a toda la gente el apoyo recibido. La verdad que es algo muy nuevo para mí, pero estoy muy agradecido por todo el apoyo y el cariño de la gente. Jamás esperé recibir tanto apoyo y sin duda pues hoy es el mejor día de mi vida. Quiero agradecer a todos, a cada uno de ustedes. Gracias infinitas y Dios me los bendiga. Estamos tratando de cumplir el sueño y creo que se está logrando. Y pues solo quiero dar las gracias y que Dios me los bendiga. Y una cosa muy importante para que lo sigan en sus redes sociales. Beto Guzmán, dale tus redes sociales para que te sigan, para que vean que todos sus videos, que compartan todas las cosas que vamos a hacer de hoy en adelante. Dale tus redes sociales. Claro que sí, en Instagram estoy como Beto Guzmán o doble F, y en TikTok como Beto Guzmán 27, que fue la red social que me dio a conocer y que me abrió la puerta con usted, y pues muy agradecido. Y pues en mi página de Facebook como Beto Guzmán Oficial, y pues muchas gracias. Aquí andamos, y hay mucho Beto Guzmán para rato. Así es, esa es la noticia que le queremos dar a todos ustedes. Y muy pronto esperen unos duetos que vamos a hacer, primeramente Dios. Solo que el día de hoy oficialmente le damos la bienvenida a mi banda, a la empresa, a la nueva familia que ahora Beto Guzmán va a formar parte de ella. Que Dios los bendiga a todos ustedes y aquí estamos siempre, a la orden. Gracias. Ándele, Dios los bendiga y nos vemos pronto. Bendiciones. Ánimo.